Je me souviens de ce moment comme si c'était hier. Gravé dans ma chair comme une cicatrice invisible. Sur le pont du bateau de croisière, sous un ciel étoilé qui semblait se moquer de mon cœur en miettes, j'ai vu Margot. Ma Margot. Enlacée dans les bras d'une inconnue. Leurs lèvres scellées dans un baiser qui a fait voler en éclats tout ce que je croyais éternel. Mon monde s'est effondré en un instant. Et j'ai dû m'appuyer contre la rambarde pour ne pas tomber. Le sel de la mer se mêlant à celui de mes larmes. C'était notre première croisière ensemble. Un rêve que nous avions caressé pendant des mois. Nous étions partis de Marseille, voguant vers les côtes italiennes. Mais pour moi, ce voyage était bien plus qu'une escapade, c'était une célébration de notre amour. Un serment muet après 5 années de relation. J'étais Léna. Une professeure de littérature à Paris. Âgée de 28 ans. Avec mes cheveux châtains qui dansaient au vent et mes yeux verts toujours remplis d'une curiosité romantique. Margot. Elle. Avait 30 ans. Une graphiste talentueuse originaire de Bordeaux. Aux cheveux noirs courts qui encadraient son visage aux traits fins et expressifs. Ses yeux bruns pétillants d'une intelligence vive. Nous nous étions rencontrés lors d'un vernissage à Montmartre. Où son sourire avait illuminé la pièce comme un phare dans la nuit. Depuis, notre vie était un tourbillon de rires, de disputes passionnées et de réconciliations tendres. Imprégnée de cette ferveur espagnole que Margot portait en elle, sa grand-mère était venue d'Andalousie. Et elle avait hérité de cette âme ardente, capable d'embraser tout sur son passage. Mais ce soir-là, tout a basculé. J'avais quitté notre cabine pour une promenade solitaire, espérant chasser les doutes qui me rongeaient depuis quelques semaines. Margot semblait distante, prétextant le stress du travail. Mais je sentais un voile entre nous. Un secret qu'elle gardait jalousement. En approchant du pont supérieur, j'ai entendu des rires étouffés. Puis vu cette silhouette familière. Elle était là. Avec une femme que je ne connaissais pas, une rousse aux cheveux bouclés. Aux yeux bleus perçants. Probablement dans la vingtaine. Vêtue d'une robe légère qui flottait au gré de la brise. Elle se tenait proche. Trop proche. Et quand leurs lèvres se sont jointes, j'ai ressenti une douleur physique. Comme si on m'arrachait le cœur. Je suis restée figée. Le souffle coupé. Comment était-ce possible? Margot. Qui m'avait juré un amour exclusif? Qui avait pleuré avec moi lors de nos anniversaires? Qui avait planifié notre avenir ensemble, une maison à la campagne? Des voyages en Espagne pour retrouver ses racines. Était-ce une illusion? Ou avais-je été aveugle? Les vagues clapotaient contre la coque du bateau. Indifférente à mon tourment. Et je me suis rappelé nos débuts. À Paris. Dans notre petit appartement du Marais. Nous avions construit un cocon. J'enseignais Baudelaire et Rimbaud à mes étudiants. Leur parlant de passion dévorante. Tandis que Margot dessinait des affiches pour des festivals. Infusant ses créations d'une énergie flamencoesque. Pleine de rythmes intenses et de couleurs vives. Notre amour était comme une danse, parfois harmonieuse. Parfois chaotique. Mais toujours sincère. Ou du moins, c'est ce que je croyais. Le lendemain matin, je me suis réveillée seule dans la cabine. Margot était partie tôt, prétextant un appel professionnel. Mon cœur battait la chamade, je ne pouvais plus ignorer ce que j'avais vu. J'ai erré sur le bateau, croisant des couples enlacés, des familles joyeuses, et chaque scène me renvoyait à ma propre trahison. Finalement, je l'ai confrontée dans un coin isolé du pont. Margot.
Qui était cette femme hier soir? Ai-je demandé d'une voix tremblante, mes yeux plongés dans les siens, cherchant une étincelle de vérité. Elle a pâli, ses lèvres se pinçant en une ligne fine. Léna, ce n'est pas ce que tu crois. C'était une erreur. Une impulsion stupide. Ces mots sonnaient faux. Comme une réplique mal apprise. Je sentais la rage monter en moi, mêlée à une tristesse infinie. Comment pouvait-elle minimiser cela? Notre relation était fondée sur la confiance, sur des promesses chuchotées dans l'intimité de nos nuits. Mais là, face à la mer infinie, je voyais les fissures. Elle m'a raconté que l'inconnue s'appelait Sofia, une touriste espagnole rencontrée au bar du bateau. Elle me rappelait mes origines. Léna. C'était comme un appel du sang. Une nostalgie. Mais toi. C'est toi que j'aime. Ces paroles m'ont transpercé. Était-ce donc cela? Une quête de racines qui la poussait vers d'autres bras? Je me suis souvenu de nos voyages en Espagne. À Séville. Où nous avions dansé sous les étoiles. Goûté aux tapas et au vin fort. Margot s'illuminait là-bas. Parlant avec passion de flamenco et de corrida. De cette intensité ibérique qui coulait dans ses veines. Mais moi. Française pur jus. Issue d'une famille parisienne pragmatique. Je me sentais parfois en marge de cette ferveur. Était-ce ma faute? Avais-je négligé cette part d'elle? Les jours suivants sur le bateau furent un calvaire. Nous évitions les sujets profonds. Nous contentant de banalités. Mais intérieurement, je bouillonnais. Des flashbacks me hantaient, nos premiers baisers sous la tour Eiffel. Nos disputes sur l'avenir, elle voulait des enfants. Moi pas encore. Et maintenant? Cette trahison. Sofia réapparaissait parfois. Jetant des regards complices à Margot. Ce qui attisait ma jalousie. Une nuit. Je les ai vus discuter animément. Riant comme de vieilles amies. Mon cœur se serrait, étais-je en train de perdre l'amour de ma vie pour une passade? Enfin. Nous avons accosté à Nice. Là. Dans les rues ensoleillées de la Côte d'Azur. J'ai décidé de creuser plus profond. J'ai fouillé discrètement dans le téléphone de Margot pendant qu'elle se douchait, un acte que je regrettais déjà. Mais la douleur l'emportait sur la morale. Et là, j'ai découvert des messages, des échanges passionnés avec Sofia, datant de semaines avant la croisière. Ce n'était pas une impulsion, c'était une liaison planifiée. Mon monde s'effondrait à nouveau. Comment avait-elle pu me mentir si longtemps? Les mots sur l'écran brûlaient mes yeux, je t'attends avec impatience sur le bateau. Léna ne se doute de rien. La confrontation fut explosive. Dans notre hôtel surplombant la mer, je lui ai jeté l'épreuve au visage. Traîtresse. Comment as-tu pu, ai-je hurlé? Les larmes coulant librement. Margot s'est effondrée, sanglotant. Léna. Je suis perdue. Sofia me donne cette passion que j'ai perdue avec toi. Mais je t'aime encore. Ces mots étaient un poignard. Perdu? Était-ce une excuse pour la trahison? Nous avons passé la nuit à nous disputer? À nous réconcilier partiellement? À nous déchirer encore? Elle m'a avoué ses doutes, notre routine parisienne l'étouffait. Elle aspirait à plus de feu. À cette ardeur espagnole qu'elle sentait s'éteindre. Au petit matin, épuisée, j'ai pris une décision difficile, je lui ai demandé du temps.
Nous sommes rentrés à Paris séparément. Le cœur lourd. Les semaines suivantes furent un tourment. Je errais dans les rues de la capitale, hanté par des souvenirs. Les cafés où nous nous embrassions. Les librairies où nous partagions des lectures. Mais aussi les silences grandissants. Les disputes sur des futilités. Était-ce inévitable? Avais-je ignoré les signes? Puis, un jour, Margot m'a appelé. Léna. Il faut qu'on parle. Il y a plus que tu ne sais. Son ton était grave. Et mon estomac se noie. Nous nous sommes retrouvés dans un parc du Luxembourg. Sous un ciel gris parisien. Là. Elle m'a révélé un secret enfoui, Sophia n'était pas une inconnue. C'était sa demi-sœur. Découverte récemment via un test ADN. Mais leur lien avait évolué en quelque chose d'ambigu. Une attirance interdite nourrie par la découverte de leurs racines communes andalouses. Cette révélation m'a laissé sans voix. Une demi-sœur? Comment était-ce possible? Margot m'a expliqué. Les yeux baissés. Que sa mère avait eu une liaison en Espagne avant de rencontrer son père. Sophia, élevée à Madrid, avait contacté Margot des mois plus tôt. Au début, c'était de la curiosité familiale, des échanges sur leur héritage commun le flamenco. Les fêtes andalouses, cette passion viscérale pour la vie. Mais progressivement, une connexion plus profonde s'était tissée, mêlant affection sororale et attraction inexplicable. Je ne voulais pas te blesser, Léna. J'ai lutté contre ça. Mais sur le bateau, tout a explosé. Ces mots étaient chargés d'une douleur sincère, mais ils n'apaisaient pas ma rage. Une sœur? Cela rendait la trahison encore plus monstrueuse. Plus tabou. En France, où les mœurs sont libérales, mais où l'inceste reste un interdit absolu. Cela me révoltait. Était-ce de l'amour ou une confusion perverse? Je me sentais trahie non seulement comme amante, mais comme confidente. Pourquoi ne m'avait-elle rien dit? Je suis partie en claquant la porte du café où nous nous étions réfugiés après le parc. Les rues de Paris défilaient sous mes pas furieux, la scène reflétant mon tumulte intérieur. Comment avais-je pu être si naïve? Nos 5 ans ensemble semblaient maintenant une farce. Je repensais à nos moments intimes, pas les détails physiques, mais les émotions partagées, les promenades main dans la main au Louvre, les discussions philosophiques sur l'amour chez Sartre et Beauvoir. Margot, avec son tempérament espagnol, apportait du feu à ma rationalité française. Mais ce feu avait consumé notre lien. Les jours suivants, je me suis isolée dans mon appartement, refusant ses appels. Mes amis, au courant de la rupture, tentaient de me consoler. Léna, l'amour est compliqué. Surtout dans notre communauté. Mais leurs mots sonnaient creux. Je me plongeais dans mes livres, enseignant à mes étudiants les tragédies de Racine, où les passions destructrices mènent à la ruine. Ironie du sort, ma vie m'y met l'art. Puis, Sophia m'a contacté. Un message anonyme au début, puis un appel. Je suis Sophia. Il faut qu'on parle. Margot souffre. Sa voix avait un accent espagnol chantant, qui me rappelait les vacances à Grenade. Contre mon gré, j'ai accepté de la rencontrer dans un bistrot discret de Saint-Germain-des-Prés. Elle était là.
avec ses cheveux roux cascadants, ses yeux bleus emplis d'une tristesse authentique. Âgée de 25 ans, elle portait une élégance décontractée, comme sortie d'un tableau de Picasso. Léna. Je ne savais pas pour vous au début. Quand j'ai appris pour Margot, c'était trop tard. Notre lien. C'est comme une malédiction familiale. Elle m'a raconté son histoire, orpheline de mère, élevée par un père distant, découvrant Margot comme une bouée. Leur rencontre à Madrid avait été électrique. Une reconnaissance immédiate. Mais l'attirance? C'est la passion espagnole? Léna. Elle nous consume sans raison. Ces paroles m'ont fait vaciller. Était-ce culturel? Cette ardeur ibérique? Si différente de la réserve française? Je me sentais étrangère à cela. Mais une part de moi comprenait, l'appel du sang. Le besoin de racines dans un monde déraciné. Pourtant, la trahison restait. Vous avez détruit mon couple? Ai-je accusé? La voix brisée. Sofia a pleuré. Je regrette. Mais Margot t'aime vraiment. Elle choisira toi. Si tu lui donnes une chance. Ces mots semaient le doute. Étais-je prête à pardonner? À affronter ce scandale potentiel? Dans notre cercle LGBT à Paris, les ragots circulaient vite, une histoire d'inceste fraternel. Même non consanguin à 100%, pouvait nous ostraciser. De retour chez moi, j'ai confronté mes propres démons. Ma famille, conservatrice, n'avait jamais pleinement accepté mon orientation. Margot avait été mon ancre. Perdre cela? C'était plonger dans le vide. Mais rester? C'était risquer une récidive. Les nuits étaient agitées de cauchemars, des visions de Margot et Sofia dansant le flamenco. Leurs corps se frôlant dans une harmonie interdite. Finalement, j'ai rappelé Margot. Nous nous sommes vus dans notre ancien appartement, qu'elle avait gardé. L'atmosphère était lourde, chargée de souvenirs. Explique-moi tout. Sans mensonge. Ai-je exigé? Elle s'est ouverte comme jamais, son enfance à Bordeaux. Marquée par l'absence d'une mère aimante. Son attirance pour les femmes découvertes à l'adolescence. Et ce vide qu'elle comblait par des passions intenses. Sofia représentait ce manque. Une sœur et une amante fantasmée. Mais toi, Léna, tu es ma réalité. Stable. Aimante. Je veux reconstruire. Ses yeux imploraient le pardon. Mon cœur se déchirait, fénétré ou condamné. Nous avons passé des heures à parler. À pleurer. À nous remémorer les bons moments. Pour la première fois, je voyais sa vulnérabilité profonde. Cette dualité entre feu espagnol et tendresse française. Pourtant, un nouveau choc m'attendait. En fouillant plus, j'ai découvert que Sofia n'était pas seulement une sœur, elle portait un secret plus sombre. Des messages révélaient qu'elle avait manipulé Margot pour des raisons financières, un héritage familial contesté en Espagne. Était-ce de l'amour ou un piège? La trahison s'approfondissait, impliquant de l'argent, de la cupidité. Furieuse, j'ai confronté Sofia à nouveau. Dans un café bondé. Elle a nié au début, puis avoué sous la pression. Oui. J'ai besoin de l'héritage. Mais mes sentiments pour Margot sont réels. Son aveu était pathétique.
Un mélange de désespoir et de calcul. Je l'ai laissé là. Brisé. Et suis rentré vers Margot. Elle t'a utilisé? Ai-je révélé? Le cœur battant. Margot s'est effondrée, réalisant l'ampleur de la manipulation. Ensemble, nous avons pleuré cette perte non seulement d'une sœur illusoire, mais d'une innocence. Ce fut le tournant, unir nos forces contre cette trahison externe. Les mois suivants furent une reconstruction lente. Nous avons consulté une thérapeute à Paris, spécialisée dans les couples LGBT. Elle nous a aidés à explorer nos blessures, ma peur de l'abandon, la quête identitaire de Margot. Nous avons voyagé en Espagne, non pour raviver le passé, mais pour l'exorciser visitant Séville sans Sofia, dansant le flamenco comme une catharsis. Pourtant, les doutes persistaient. Une nuit, Margot a reçu un appel de Sofia, suppliante. Elle veut me voir une dernière fois. Pour clore. Mon estomac se noie. Était-ce un test? J'ai accepté. À contre-cœur. Mais avec une condition, j'y serai. La rencontre eut lieu à Barcelona. Dans un café surplombant la Sagrada Familia. Sofia était là. Amaigrie. Les yeux hantés. Margot. Pardonne-moi. L'héritage était une excuse, c'est toi que je voulais. Ces mots étaient un poison. Margot hésita. Son regard vacillant entre nous deux. Le silence s'étira comme une éternité dans ce café catalan, où l'air vibrait des échos de Gaudí. Margot, assise entre Sofia et moi, semblait piégée dans un tourbillon intérieur. Ses mains tremblaient légèrement, trahissant le conflit qui la rongeait. Sofia. Ce que nous avons partagé était une illusion, nourrie par des mensonges. Léna est mon présent et mon avenir. Ces paroles, prononcées d'une voix ferme mais émue, me firent un choc électrique. Était-ce sincère? Ou une façade pour me rassurer? Sofia fondit en larmes. Son visage rougit par l'émotion. Tu ne comprends pas. Notre sang nous lie. Cette passion espagnole, elle est en nous. Elle gesticulait avec ferveur, évoquant les traditions andalouses. Les duandes du flamenco, cette âme mystique qui transcende la raison. Mais je voyais clair, c'était une manipulation finale. Un appel désespéré à la nostalgie. Je pris la main de Margot sous la table. Un geste discret mais chargé de sens. Allons-nous-en? Murmurai-je. Elle hocha la tête. Et nous quittâmes Sofia là. Seule avec ses regrets. Sur le chemin de l'hôtel, Margot se serra contre moi. Merci d'être là. Sans toi, j'aurais pu flancher. Pour la première fois depuis la croisière, je sentis une lueur d'espoir. Peut-être notre amour pouvait-il renaître des cendres. De retour à Paris, nous reprîmes notre vie. Mais avec une vigilance nouvelle. Je repris mes cours, enseignant avec une passion renouvelée les drames de Corneille, où l'honneur et l'amour s'affrontent. Margot, elle, se plongea dans son art, créant des illustrations inspirées de notre histoire des femmes enlacées sur fond de mer tumultueuse, symbolisant la résilience. Notre cercle d'amis, au courant des grandes lignes, nous soutint sans jugement, rappelant que dans la communauté lesbienne française, les épreuves forgent les liens. Pourtant,
Les cicatrices restaient. Des nuits. Je me réveillais en sueur, hantée par l'image du baiser sur le bateau. Margot, sentant mon trouble, me prenait dans ses bras, murmurant des promesses. Je ne te trahirai plus jamais. Mais la confiance est fragile, elle se reconstruit brique par brique. Un jour, un coup de théâtre inattendu survint. Sophia réapparut. Non en personne, mais via une lettre envoyée à notre adresse. Dedans, elle avouait tout, la manipulation pour l'héritage, mais aussi une vérité plus profonde. Elle n'était pas vraiment la demi-sœur de Margot. Le test ADN avait été falsifié par un détective véreux qu'elle avait engagé, dans un plan machiavélique pour s'approcher d'une famille aisée. J'étais seule, désespérée. Ton charisme m'a attirée, Margot. Pardonnez-moi. Cette révélation fut un séisme. Margot s'effondra, réalisant que son identité espagnole, déjà fragile, avait été exploitée. Qui suis-je vraiment? Alors? Sanglota-t-elle. Je la tins serrée, lui rappelant que son essence n'était pas dans un arbre généalogique, mais dans son cœur passionné. Ensemble, nous décidâmes de creuser. Un vrai test ADN confirma l'absence de lien avec Sophia. Ce fut libérateur, mais douloureux, une trahison en cascade. Cette épreuve nous unit plus que jamais. Nous organisâmes un voyage en Andalousie. Non pour chercher des racines perdues, mais pour en créer de nouvelles. À Grenade, sous l'Alhambra, nous échangeâmes des vœux informels, promettant fidélité et honnêteté. Les rues pavées résonnaient de guitares flamenco. Et pour la première fois, Margot dansa avec moi. Pas avec un fantôme. Mais la vie, imprévisible, nous réserva un nouveau défi. Margot reçut une offre professionnelle à Madrid, un poste de directrice artistique dans une agence renommée. C'est une opportunité en or, Léna. Mais cela signifie déménager. Mon cœur se serra. Paris était ma vie, mes étudiants, mes amis, ma famille. Étais-je prête à tout quitter pour elle? Ou était-ce un test de notre engagement? Les discussions furent intenses, chargées d'émotions. Si tu pars sans moi, c'est la fin, dis-je un soir, les larmes aux yeux. Margot hésita, pesant ses ambitions contre notre amour. Je ne veux pas te perdre à nouveau. Finalement, elle refusa l'offre. Choisissons-nous. Mais ce sacrifice la rongeait, je le voyais dans ses yeux. Une ombre de regret. Pour compenser, je proposai un compromis, des allers-retours entre Paris et Madrid, où elle pourrait freelance. Cela fonctionna un temps, mais la distance physique creusa une faille émotionnelle. Les appels nocturnes devinrent tendus, les visites espacées. Un jour, elle avoua, je me sens déchirée. Léna. Madrid m'appelle. Comme un écho de mes origines. Ce fut le début d'une crise profonde. Nous nous disputions sur tout, l'avenir, les priorités. Ma jalousie ressurgit, imaginant des Sophia partout. Margot, frustrée, clamait son innocence. Après tout ce qu'on a traversé, tu doutes encore? Oui. Je doutais. La trahison initiale avait planté une graine de suspicion.
Le point de non-retour arriva lors d'un week-end à Paris. Margot arriva épuisée de Madrid. Et nous explosâmes. Tu préfères ta carrière à nous, accusai-je. Elle riposta, et toi? Tu m'étouffes avec tes peurs. Les mots volèrent. Blessants. Irrattrapables. Au milieu de la nuit. Elle partit. Claquant la porte. Seule. Je me confrontais à moi-même. Étais-je la victime ou la geôlière? Mes étudiants, sentant mon trouble, me questionnaient sur l'amour dans la littérature. Madame, est-ce que les passions finissent toujours en tragédie? Demandait-il. Je souriais amèrement, parfois. Oui. Des semaines passèrent sans nouvelles. Puis, un message, rencontrons-nous à Marseille? Là où tout a commencé. Le cœur battant. J'y allais. Sur le vieux port. Sous un soleil couchant. Margot m'attendait. Un bouquet de roses à la main. Léna. J'ai compris. Sans toi. Le succès est vide. Je reviens à Paris. Mais était-ce trop tard? Mes doutes persistaient. Nous marchâmes le long de la mer. Évoquant nos erreurs. La trahison m'a changé. Avouai-je. Et moi? Elle m'a fait grandir? Répondit-elle. Ce soir-là à Marseille? Face à la Méditerranée qui nous avait trahis autrefois. Nous tentâmes une réconciliation fragile. Margot posa le bouquet à nos pieds et prit mes mains. Léna. Je sais que j'ai brisé quelque chose d'irréparable. Mais l'amour vrai résiste aux tempêtes. Ses yeux bruns, emplis de cette intensité espagnole, me suppliaient. Je sentis une vague d'émotion, colère résiduelle, mais aussi un amour tenace. Nous passâmes la nuit dans un hôtel modeste, parlant jusqu'à l'aube. Pas de gestes intimes. Juste des mots nus. Vulnérables. Elle m'avoua ses peurs profondes, l'abandon hérité de son enfance. La quête d'identité qui l'avait menée à Sofia. Moi. Je confessais ma rigidité. Ma peur de l'inconnu qui m'empêchait de la suivre à Madrid. Au lever du soleil, nous décidâmes d'essayer à nouveau. Avec des règles claires, thérapie régulière. Transparence totale. De retour à Paris, la vie reprit un semblant de normalité. Margot abandonna Madrid pour un poste local. Et je m'ouvris à de nouveaux horizons inscrivant même à des cours de flamenco pour partager sa passion. Nos amis applaudirent notre résilience, nous voyant comme un exemple de pardon dans la communauté. Pourtant, les ombres planaient. Sofia, bien que disparue, laissait un vide. Margot recevait parfois des nouvelles d'Espagne et des cousins lointains. Un héritage contesté. Cela ravivait les tensions. Une dispute éclata quand je découvris qu'elle avait contacté un avocat pour clarifier son arbre généalogique. Tu replonges dans le passé, accusai-je. Elle rétorqua, c'est pour nous. Pour être libres. La thérapeute nous aida à naviguer ces eaux troubles. L'amour lesbien. Comme tout amour. Demande du courage, disait-elle. Nous explorâmes nos dynamiques, ma possessivité française, sa fougue ibérique. Lentement, nous construisîmes une harmonie. Un tournant inattendu survint lors d'un festival LGBT à Paris. Là, au milieu de la foule arc-en-ciel, nous croisâmes Sofia.
Elle était changée, amaigrie. Accompagnée d'une partenaire stable. Margot. Léna. Je suis désolée pour tout. Ses excuses étaient sincères, teintées de regret. Margot la serra brièvement dans ses bras. Un geste de closure. Moi. Je restais en retrait, observant. Ce fut cathartique, le fantôme s'évaporait. Forte de cela, nous planifiâmes un avenir. Une maison en Provence, où fusionnaient nos mondes, livres français et rythmes espagnols. Nos familles, apprivoisées avec le temps, nous soutinrent. Ma mère, autrefois distante, vint dîner, goûtant au paella de Margot. Mais la vie teste les résolutions. Margot tomba malade d'un cancer du sein détecté tôt, mais effrayant. Les mois de traitement furent un calvaire, chimiothérapie, fatigue, peur nocturne. Je fus à ses côtés, tenant sa main lors des séances, lisant des poèmes pour la distraire. Tu es mon encre, Léna, murmurait-elle, affaiblie mais déterminée. Cette épreuve approfondit notre lien. La trahison semblait lointaine, éclipsée par la réalité brutale. Sophia, apprenant la nouvelle, envoya des fleurs un geste de paix. Margot guérit, émerge plus forte, sa passion ravivée. Pour célébrer, nous reprîmes une croisière symbolique, sur la même route. Cette fois, pas de secret. Sur le pont, sous les étoiles, nous nous embrassâmes, scellant un nouveau chapitre. Plus jamais de mensonges, jurai-je. Plus jamais, répondit-elle. Pourtant, un dernier conflit surgit. Margot reçut une lettre d'Espagne, un vrai parent éloigné, offrant un héritage. Allons-y ensemble, proposa-t-elle. Mais je craignais un piège. Et si c'est comme Sophia? Elle soupira, aie confiance. Nous y allâmes. À Séville. Là, nous rencontrâmes une tante âgée, authentique, qui raconta l'histoire familiale. Pas de drame, juste des vérités simples. Margot pleura de joie, trouvant enfin ses racines sans ambiguïté. Ce voyage scella notre union. De retour, nous nous mariâmes civilement à Paris, entourés d'amis. La cérémonie fut émouvante, mêlant français et espagnol, symbolisant notre fusion. Aujourd'hui, des années plus tard, je regarde en arrière avec une sagesse acquise. Notre histoire, pleine de trahison et de pardon, nous a rendues plus humaines. L'amour n'est pas parfait, il est forgé dans le feu des épreuves. Avec le temps, notre vie s'est apaisée, comme une mer après la tempête. À Paris, dans notre appartement rénové, nous cultivons un quotidien riche. Margot crée des œuvres inspirées de notre saga, exposées dans des galeries, tandis que j'écris un roman sur les passions interdites, puisant dans nos expériences. Nos amis nous envient cette résilience, mais ils ignorent les nuits où les doutes ressurgissent, où je questionne, et si, un jour, Sophia réapparut dans Les Nouvelles Mariées, heureuse en Espagne. Margot sourit en l'apprenant, elle a trouvé sa paix. Comme nous. Ce fut la fermeture définitive.
Notre amour, teinté de drame, reste vivant. Nous voyageons souvent en Espagne, dansant le flamenco sans ombre. Les conflits passés nous ont enseigné l'empathie, fénétrer la trahison, comprendre les motivations profondes. En fin de compte, cette histoire est une ode à la rédemption. Malgré les blessures, l'amour triomphe quand on choisit le pardon. Et dans ce monde, où les cœurs lesbiens battent au rythme de passions intenses, nous sommes la preuve que même brisé, un lien peut se reforger plus fort.